chairman. Obo toma sa. Sidhu masa na sidhu. Obo no already Bubagra sio. Bini bai chwng tini Bubagra no dabi, dabi Bubagra chwng tini bini bai phai do. No sini Bubagra no, sini Bubagra no. Sini Maharaj no. Oh, sini jehetu hani, sini tabuk Maharaj no ba. Bini bagwi chwng Maharaj no dagi mani ba. Sini ma phai do. Kisa no chubachu rwna bagwi. Poribar bo phai. Ani somosya tamo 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 aro. Kwrwi khe. Swkang borok hajar kya kalang thangda. Baba no thwi phugo bwthangwi songya, no habel dima, no chiya. Ma obosta. Bai nang Subhas, Subhas ni kusi na? Subhas lale phasi do. Nini account Ani account tongo, bondo nagwi tong account no dor dor hamya tong. Rega tang khachi tang o rest mo. Obo bondo no pesi ma tang. Ke account number o. Ani dina si. Bini tungo bo jati bini er gasa tau rang tungo do account rega rang. Hospital ro tilang kha? Tilang jakya. Tilang jakya. Nini chwla age tamo kam rok khai? Age tamo khainani wa buphang rok tangwi cha phili. Yar khe bwsano palok twi palok twi se buar khe hangya kwlai khai. Soro paloknai aro jaga kwrwi jomi kwrwi. Bwsa bwtwi rok koi jona? Bwsa chwla maknwi bwrwi masa. Aro to o chwla bo abo hamkhe majak le to goto sapta tei. Ke bo tabuk himlai sorok khai man de? Himlai sorok de khlai ma? Lai bo mane Satendra ni thangla tolai ro thangla bo bono bakhai tilang no. Tama khe tlang na gari reserve sara tlang ma gadi bono to saktwi tlang ya, bo to him ya to. Ake bono kaini nang nai, bono tlang nani. Gari wngkha mwnarok bo jraga oro ma twi phainai bono. Ke nini chwla to tak sak hamya wngwi mane bisina klaijak nwng tabuk ba mane bakhlaiwi songsar no chalai. Bai khe ma chalai yani han bini rogo hajira mojiri ma tang phli. Aro khe ma charok phli. Phainani rai 12ta 1ta gum baji kono sumui khai. O rong rong manya khai ma tong phli legi. Hwnkhe no tabuk je nini bwsaini lagai mane Tripura sorkarni thani ba Tripura lukurokni thani mane chubachu khlainani bai nwng tamo koborni muchuk borokno? Ei samni chwng sigo. Sudu bo mongsoro hoite khai, abo khe totally chajak sinai, aro kono chaya bo. Bujikha, akhe no regular borok mongso mangnai, mongso ruji khainani to durga wngkha. O ruji no soro khainai kha, ang bini bo. Akhe ang dini re ang banner go bo tangma go tangmiya. Nwng bwswk tangmanai nwng sara bosor. Emni tongtini thamya. Nini chwlani mung tamo hin? Sukti Mohan. Nini mung? Bisna Devi. Para le? Para ni mwkhai, mwkhai bo hwnkhe chikon sora hinjak le. Bo ponchai bai, bo ponchai anda kalai? Sipot ponchai. Tongma nau chuba khading khai, oboisyo talangnai. Tumui talangya talangnai. Hwnkhe ani hate rok lai, ani asama kwrwi phile. Ani kono asama kwrwi. Kono lobar pha phangsa kwrwi. Pilar tongo, lobar lobar bojokya. Tam khlainai ang sa. Abono ma tongkha, uansugwi. Bono twlangna khai aste 9000, 10000 kong rwngwi tongle twlangnani kom se. Mane bini tamo rok hwn? Sugar rok. Sugar rok. Bini to sudu bwsak se sudu boro moto rwngya himpe. Otei bono no alka khai ma rwgo bono. O bini bwsak bai ani bwsakno gras khlai rwkha, bujikha? Hwnkhe orogo sologo doctor hinba jate se bono esta khe nodi hinwi sakhe, eto esta khe bono nogo. Bono thwi pha se siya. Bwrai siya ang Bini rwga rai phurai le peter dai ni bagwi ma tangno. Ang sarigo phaino bo phurung tiya di thwino na sari tiya di thwino na bwrai bo thwino bana kono srijin kwrwi bini. Bujikha. Iya. O, nini mung tamo wngkha? Bishnu Devi. O je hamyani nwng bini tamo kwlai? Ani chwla Devi. Nini chwlani mung? Sukti Mohan. Je parani mung? Parani mung khe Sipur. Hwnkhe nini chwla obo hai, nini chwla obo hai je mane sak hamya wng kwlai mane bwswk bosor wngkha? 10-12 bosor kalha, 12 bosor kalha. Age rok hospital ro tilangjak de? Tilangjak. Bo hospital tilangkha? Jolaibari go. Tilang mane pore hamya? Oro pore oro jaga 2-3 din tongwi oro haraijak, kono rokom haraigwi abo bithi rok charwgwi kono rokom haraijak. Aboni aro pore din bo je kwlai mani je aboni naijakliya khe bini ake ai bai rokbo bo hwnkhe bo mukhi bachaya japrai ta khaingo. Hwnkhe bono tamo hai naisinalai. Bono jate se thwipha, bono jate se ang jate se naikholiya. Bo thwikha thang sito bini jokhon obo mukhi bachiliya to bo, bo ja ta khaingo. Hwnkhe bono ja khusi chanani muchung bono chara phaisidi. Yar hingke se ang se baidho se hin habo bachai rok. Bujikha, aswk ang bono mukhi bachaya khe tma khainai. Nwng doctor twlangwi bo he are wngnai bo, bo mukhi bachaya, e are hingwi. Tongkha pli to bini bai ai bai rok bo naikhaiya pli. Aswk ang tma khainai gorib borok. Ai bwsa maktham mabrwi tongjago, e bono palogo. Bini rai bini rgo thangwi haba tangwi, e ma chara phai pli horo wngkha. Emne Jolaibari sara mane Agartala road tilangkha? Twlangjakya. Twlangjakya. Tei kaisa se chubachu road khlai kha bono mane baire hospital ro nainani bagwi? Sorla chubanai. Kaisa chubaya kho? Kaisa chubaya. Tei tini nono bo torof theke chuba phaikha nini chwlano? Ang tama hai sajaknai nong nara. Tipra Motha le. Tipra Motha. Tipra Motha. Bini age khe aswk chuba phaikha? Chuba phaiya, aro khe ha phaijak. Tei obo Borjo Mohon tubui phaigo do, bo tubui phaigo rang. Chini boini, bini biyai kono janai norok kisa chubachu rwjak di. Ebong chini bisingtwi chwng ja chuba mane chwng chubaha. Obo to sombhob ya, omo bini bagwi nokni kwbangma chini khagrang lukurok tongo o Tripura hao. Nokni chubachu kwbang chwng nango bini poribarni thani. Abono nong thani koimung tongnai chini khagrang lukurokni thani. Hwnkhlai se aro kwbangma omo hai lukurokbo chwng mannai lutu khlai. Omo bini bai chwng chini jehetu o ha bubagra tong hwnlai ba, chwng chini bubagra tabuk soyong chini bagwi tongo. Chwng samung, chwng rang puisa kwrwi wng mano, chwng bigra wng mano, kintu ba chwng bikha riya. Bini bagwi chini bubagra soyong tongo ba chwng bubagrano twi dulma bai chwng twi o nokhongo sokphaiha. Belai no khakchangma tai tongthogo chini bubagra chwngno omo hai khe chwng chubai tongo. Sara Tripura joto akhai chubai tongo. Chwng bubagrano hambai ma rwo o jaga o. Chwng Nok tini chuba phaimani mane age kesa sorokni party rok de phai chuba khanai aborok koktwma rok de tong? Abo to khanaiya. Kintu ba je tini o media ni bisingtwi norok nugwi tongo hwnlai bo tini nok BJP ongthok, CPM ongthok, jai party ongthok. Party lai bo tongnai, kintu chwng Tiprasa ongwi, chwng Tiprasa jodi omo hai ong tongmani chwng jodi nugwi tongo hwnlai, abono chwng chubana nango. Ar bini bagwi joto party no chwng tujagwi, chwng jati no tujagwi, chwng jati, tai chwng Tiprasa hwnwi chwng jodi chuba halai, bini nokhongo kisa chubachu rwma halai chwng abobo bini upokar wngnai. Abono nong thani jotoni chwng tini dar bedar party khai thani bong thani bang kok nong thani kobokmung tongnai. Hwnkhe je noni Tipra Mothani mane bisingtwi nong kuno sak khamnao bono tilangwi naijaknai abo hai khe bebosta rok lajakha? Abo chwng sainai, chini upor mohol bai sainai, chini EM saheb song bai chwng sainai, bini bai bebosta rok chwng khlai mano. Abono chwng chesta khainai, tini chwng o tini sai bisino chwng tini kok sainai bini bagwi. De, hambai. Puila o chini media friends no hambai. Chwng kaisa nukhungo phai sokphaiha. Mung tamo se wngkha mo? Shakti Mohan Tripura. Shakti Mohan Tripura, nadi nok joto bo nuknai, o chini media ni bisingtwi. Belai no khairokma singcha. Ta chini Tiprasa boha jaga ma tong, omo hai belai no wansugwi belai no ma khairogo. Hai bini bagwi chini lukurokno, chini khagang.